Halo, jumpa lagi ya. Kali ini saya akan tes untuk klakson RWB tipe CS047. Sini seri yang ada tutupnya ya. Oke, seperti ini penampakannya. Dusnya ada DB-DB-nya, ada heads-nya, dual tone 12 volt. Oke, seperti ini. Ya, ini masih segel ya. Nanti kalau ada pembelian ini pasti kami buka karena kami harus tes ya. Oke, semua sama, tapi ini saya buka dari bawah dulu. Ya, ada kitab-kitabnya. Oh, ada caranya, ini skemanya nih, ya. Disegel lagi. Oke. Kita buka. Seperti ini ya penampakannya. Ya, penjelasan aja ya. Yang ada tutupnya gini ini sebenarnya bukan dibilang waterproof ya, tapi menghindari dari percikan-percikan air yang mau masuk. Jadi kalau untuk pemasangan diwajibkan tetap hadapnya ke bawah, karena kalau nanti mobil dicuci atau kena cipratan air, itu air tidak sampai masuk. Nah, dengan adanya tambahan ini untuk mencegah, bukan untuk maksudnya bukan seri, bukan untuk benar-benar waterproof anti air ya. Jadi kalau ini sampai kemasukan air pun ya tetap, tapi dengan adanya tambahan seperti ini lebih mencegah ya. Di sini ada dua, jadi stereo ya. Nah, untuk suaranya akan saya tes menggunakan kabel set ya pastinya ya. Jadi saya sarankan untuk semua konsumen menggunakan tambahan kabel set dalam pemakaian ya, supaya suara yang dihasilkan juga lebih bagus, lebih jos. Kami juga ada paket tuh pembeliannya. Untuk pembelian ini jadi sudah paket dengan kabel set. Nah, otomatis harganya kalau paket bisa lebih murah dibandingkan dengan yang beli sendiri-sendiri. Ntar ini saya pasang dulu negatifnya. Oke, saya akan tes ya. Aduh. Wih. Sebentar, saya coba satu nggak pakai ya. Saya coba mononya dulu. Bagus banget ini suaranya nih. Ini merek RWB ini tidak terkenal, tapi suaranya berani adu sama Denso dan Ella ini. Wow, suaranya ini bagus banget nih. Ya, jadi saya benar-benar recommendedin. Kalian sendiri sudah dengar ya suaranya gimana. Saya berani adu dengan produk-produk yang bermerek. Untuk merek yang RWB ini saya sendiri pribadi setelah mencoba ini berani mengadu dengan merek-merek yang branded ya. Ini harganya ekonomis tapi suaranya berani adu. Jadi jangan ragu untuk pembelian RWB. Linknya ada di deskripsi ya. Oke, terima kasih.